€80, 20 aastat. Kogu summa 20 aastaselt on kuskil 40 pluss 1000. Võib panna kõik 2000 euri kuhu Bitcoini. All in ja miinusesse. Kõik punasele. Ma küsisin Instagramis, kui teil oleks võimalus küsida midagi investeerimise profilt, siis mis see oleks? Ja te andsite väga huvitavad küsimused, millele me nüüd kahekesi vastame. Või noh, ta vastab, ma küsin. Ja. Kust alustada? Millega? Tuleb uurida interneti raamatud podcastid ja teine asi mine nõustamisele oma kodupanka näiteks ja küsi, kuidas sa saad investeerimisega alustada. Need on kaks esimest. Miks on kommertspankades nii suured tasud välismaa aktsiatega? Suured tasud oleneb, kuidas võrrelda. Tegelikult on olemas instrument, finantsinstrumente, kuhu sa saad investeerida päris madalate tasudega. Kui me räägime välisaktsiatest, siis see selle süsteemi üleval hoidmine on päris kallis. Ja vastavalt sellele on ka need tasud kõrgemad, kui me tahaksime teile pakkuda. Vastupidi siis, eks ole, kui sa tahaksid investeerida. Aga töö käib selle nimel kogu aeg, et järjest kätte saadavamaks neid teha. Kas on targem investeerida panga kaudu või eraportaalides? Kui me räägime pangast, siis võtame siit kolm asja välja. Sa saad sinna sisse jalutada, küsida, mis toimub. Teine on tagatised. Kui kohalikud pangad on tagatud seal kuni sul 20 000 eurot investeeringuid ja kolmandaks info kätte saadavus nii emakeeles kui ingliskeeles. Portaalide puhul sa ei tea täpselt, kuidas sa peaksid maksustama oma investeeringuid, kes sulle vastab ja kuna sulle vastab, aga see ei tähenda seda, et ei oleks häid portaale, millega kod investeerida, et loomulikult need on olemas. Aga pank on süks algaja jaoks vist nagu arusaadavam või? Mina soovitaksin pangaga alustada just täpselt see, et sul on see kohalik keel. Sa saad inimese juurde ka minna vastuvõtule ja läbi rääkida, et kuidas seda protsessi alustada ja kuidas siis edasi liikuda. Kui vanalt võib alustada investeerimist? Ühepäevaselt. Kuhu panna 2000 eurit täna? Oleneb eesmärkidest. Sinu riskitaluvus, kas sa tead, mis asi see on? Kas sa oled nõus, et sul ühe päevaga 30% maha kukub sealt? Ja tagasi ei saa või? No näiteks ei saa, aga võib-olla saad. Teiseks, mis on su eesmärgid? Ja kolmandaks, kas see 2000 on puhtalt investeerimiseks või sul on ka meelerahufond olemas? Kui me oleme edasi 2000 euri lihtsalt investeerida, siis ma soovitaksin alati vaadata, et mis on sinu investeerimisteesid või siis alustada laiapõhjalisteks indeksfondidest, kus on risk võimalikult maandatud ja siis sul on ka eluturvalisem. Kui palju on tegelikult algkapitali vaja, et aastas midagi päriselt teenida? No investeerimist saab alustada tänapäeval ühe kuni seal paari euroga, eks ole. Ehk seda ongi vaja selleks, et midagi päriselt teenida. Sest olenemata koguses, mida sa investeerid, kui selle ettevõtete väärtus suureneb, mida seal instrumentis kajastatakse, siis saad ka seda tegelikult midagi tagasi. Saad edasi saab minna, kasutage liitintressi kalkulaatorid, vaadake, mängige nende summadega. Et minu lemmik näide on see, et laste toetus 80 euri, 20 aastat, 7% oodatav tootus, ütleme, ja iga kord, kui sa kasumid saad, investeerid selle tagasi, kogu summa 20 aastaselt on kuskil 40 pluss 1000, millest pool on siis intressidest teenitud. Ehk tasud tuleb sellega mängida ja siis saad aru, et palju su reaalselt vaja on raha selleks, et midagi päriselt tagasi saada. Seda alustada võib ühe euri juttu liiga palju räägitud, aga silm selgelt ei too mingit kasu. Vähe räägitakse. Aga toome kolm asja, miks on vaja alustada väikeste summadega. Esiteks, disipliini ja harjumuse tekitamine. Et kui sa suudad seda 1 euri, siis võib-olla varst on see 2 euri, siis on 7 euri ja sealt edasi. Teiseks, õppimine. Septembri kuu, eks ole, praegu on käsil. Ehk sa õpid iga kord selle 1 euro, kui mis taga juhtub. Mis sealt edasi juhtub? Sa paned selle 1 euro investeeringutesse. Kuidas see läheb, siis mingid osakuid ostab seal. Mis nende osakudega juhtub? Kas on mingi päev miinus 3%, järgmine päev miinus 7% ja nii edasi. Et see kogu aeg tekitab sinus aru saama, et kuidas investeering töötab, kas sa saad seal tagasi, kuna saad tagasi. Ja siis sul on nii palju mugavam panna suuri summasid ka sinna sisse. Absoluutselt ja sa oled teadlikum. Sest tähtis on see, et sa saad aru nendest riskidest, mis sellega ka kaasnevad. Sa peagi aru saama, et kui 1 euro kaotab, okei, mõtled läbi, aga kui oleks 1000 euri, see sama 2000 euri, jääb pool alles, et kuidas sa siis. Et sellega sa pead ennast ette valmistama ja sellepärast räägitakse sellisest natuke igavast asjast nagu riskitaluvus. Mis veebikeskkondades üldse investeerida saab? No läbi veebi saab maailmas erinevaid asju teha, eks ole. Et veebikeskkonnad võime öelda ka, et internetipangad, mobiiliaplikatsioonid sa saad investeerida. Et pigem ma tõmbaksin piiri sellise
kolme erineva võimaluse vahel. Et üks on pangandus, ehk riskid on suhteliselt maandatud. Sa tead, kus su raha on, sul on alati inimene vastaspool, kes sind nõustab. Teiseks ma paneks nüüd sellised suured platformid, nad on maaklerplatformid, Bloombergi kanalil ülitad sisse telekast, näed seal eToro't, Interactive Brokersit, mis on hästi suured, aga sinu teadmiste level peab palju kõrgem olema, et läbi nende teha. Et kõige lihtsam on maksundus näiteks, et kuidas sa makse maksad. Ja kolmad on siis piisakalt öeldes sellised portaalid, kus tuleb eemal hoida. Nendel ei ole midagi tagatud, infot sa nendelt ei saa, nad on väga mesimaguse jutuga, need on igal pool. Nad helistavad sulle, paluvad sulle midagi ära täita. Et siin alati tuleb niisugune kriitiline mõtlemine peab paigas olema, kui sa valid seda kohta, kus sa saad investeerida. Võiks rääkida ka kolmandast sambast. See vist ka pikaajaline investeerimine. Ja pigem on mõeldud pikaajaliseks investeerimiseks. Et tegelikult unustatakse tihti lugu ära, et pension ei ole mingi imelik asi kuskil, vaid pension on üks võimalus investeerida, et üks eesmärk milleks investeerida. Kolmas sammas loomulikult üks paremaid viise alustada investeerimiseks, investeerida või jätkata investeerimist. Meil Eestis riik toetab, sa saad tulumaksu võrra tagasi kuni teatud summani, aga ma selle summa pärast väga ei muretseks, sest Eestis väga palju ole, kes sellest üle suudavad panustada hetkel. Sellega jätkusuhtlikult teha, siis see sama liitintress mängib seal väga ilusti rolli ja saab ikkagi endale pikaajalist tulevikku palju mõnusamaks luua. Kuidas osta 14-aastasena kryptovaluutat või aktsiaid? No kryptovaluutat, kui nüüd ainult krypto ostmisega, kahjuks ma ei saa soovitada, et seda peaks tegema ei 14, 64 või 4-aastane või mina 42-aastasena. See nõuab tohutuid teadmisi sellest valdkonnast ja see valdkond, ütleme ausalt, hetkel ei ole väga hästi reguleeritud. Ehk neid oht on liiga palju. Aga kui nüüd reaalselt midagi teha, siis mina soovitaks selline läheneda natuke teistmoodi. Et kryptovaluuta taga on väga uuenduslik tehnoloogia. Uurida neid tehnoloogiaettevõtteid, kes pakuvad seda tehnoloogiat, kes pakuvad siis hardware'i juppe, kas või kiibid, eks ole, mis on väga kuum investeering praegu. Ja kui juba soovida, et seda Bitcoini vaadata ja Ethereumit, siis tegelikult on olemas tänapäeval juba ETF-id ja see tähendab seda, et seal on juba see regulatoorne baas taha loodud ja sa tunned ennast kindlamalt seda tehes. Aga kas see vanus mängib siin rolli, et kas üldse saad 14-aastasena kusagile investeerida? No see on see sama, et investeerime tegelikult vanusti küsija, et kui sul vanemad aitavad sul luua investeerimiskonto, väärpaprikonto, panka, kas see meile, siis tegelikult laps saab ju koos vanemaga seda teha. Millised raamatuid sel teemal lugeda? Muidugi Sepo Saaria, kuidas ma investeerin börsiaktsiatesse, on selline legendaarne raamat. Kui ma nüüd ei eksi, kas uus pealkiri oli nõnda, ma investeerin börsiaktsiatesse tee juht noortele, mida ta siis tegelikult kirjutas, pidades silmas oma lapselapsi. Siis muidugi Kiyosaki rikas isa vaene isa, kus üldse seda tunnetus saada, mis see raha teenimine investeerimine on. Ja tegelikult, kui minna siin netilehtedele, meie raamatupoodi netilehtedele, panna sisse, kas majandus investeerimine, siis ma vaatasin, seal tuli päris hulk huvitavaid raamatuid. Nii et kasutage seda võimalust. Kuidas täita tuludeklaratsiooni, kui olen saanud dividende? Palun põhjalikku vastust. Ma arvan, et selle teema võiks võtta nüüd kas kuskil seal veebruaris, märtsis, kui tuleb hakata neid täitma. Sest seal tuleb näiteid ette võtta, et seda sellised väga lühidalt on keeruline. Kas ma saaks alustada netipoega olles 12, kuna sooviksin raha teenida? Ma arvan, et igas vanuses saab oma ettevõtte luua. Nüüd on lihtsalt, kuidas seda juriidiliselt korrektselt kirja panna. Et ma arvan, et siin kohal tuleks oma vanematega rääkida ja plaan paika panna, et kui see ettevõte luua, siis nii noor laps muidugi ei saa ettevõtet see luua. Ja siis lihtsalt leida see ühine tee, kuidas tema saab ka seal asjatada ja oma häid mõtteid ellu viia ja kogemusi korjata. Kas investeerimine teeb õnnelikuks? Siin on alati küsimused, mis õnne on. Aga mina võin öelda, et investeerimine, kui sa hakkad sellest aru saama, siis teeb see juba õnnelikumaks sellest, et see on huvitav näha, kuidas ettevõtted kasvavad ja kuidas läbi ettevõtete kasvu on võimalik ka endale heaolu luua, mis puudutab siis rahalist poolt. Teine pool, kui sa hakkad rohkem investeerimist aru saama, saad sa järjest rohkem ka majandusest aru. Et miks Nvidia aktsiooni kõrgel hetkel on, miks mõnedel ettevõtetel läheb mingitel perioodidel kehvemini. Et ma arvan, et vastus tegelikult, et toob ikka.
seda rahulolu ja kes defineerib seda siis on. Kuidas raha üleüldse paremini säästa? Distsipliin. Rahulikult läbi mõelda, mida sa tahad teha, mida sa tahad saavutada. Et kui on eesmärk, siis on tihti lugu asju kergem teha või mitte hoobelt. Miks ma pole sellega üle rikkaks saanud? Mis on rikkus? Aga üldised vastused on ikka seal, et mida sa oled selleks teinud, mis võimalused sul on ja mis tee sa selleks valisid. Kuhu investeeridest, et keegi ei ütle? Jah, see on väga hea, et keegi ei ütle ja üldiselt, kui öeldakse, kuhu investeerida väga kindla meelselt ja üksikutes instrumentidesse tasub väga ettevaatlik olla. Et meil on paraku ka lähiminevikus erinevaid näiteid, kus minnaks täpselt see sama all-in kuskil ühe asja peale ja siis võib äpardus juhtuda. Sa saad küsida alati nõu ja arvamust erinevate investeerimisvõimaluste kohta. Ja kes sellest vastutuse võtab, oled sina. Sina lähed sinna, sa ostad ja sellel hetkel sa pead nüüd kindel olema, et kui ma selle ära ostan selle instrumendi, ma saan aru üldplaanis, millega ma tegelen. Ma olen läbi mõelnud oma riskid aluse, et kui sellel investeeringul ei lähe hästi, kas ma lähen närvi, kas ma olen nukker, kas ma müün kohe miinuses maha. Need kõik need asjad tuleb enda jaoks selgeks teha ja sina vastutad. Kuidas ma tean, et teen hea investeeringu? Kuidas tean, et just seda inimest usaldada? Ega ei tea. Sa pead ennast usaldama. Aga noh, loomulikult, kui me vaatame nõu küsimuse poole peal, siis tasub aru saada, millega see inimene on varem tegelenud, mida ta teeb, kas ta ise investeerib, kas tal on lihtsalt head mõtted. Ehk kui sa selle baasi endale kokku paned, siis sa saad aru, et mis teadmised sellel inimesel võiks olla, et tema nõu arvesse võtta. Teiseks sa saad ise ju, et kui soovitatakse näiteks mingis indeksfondi, löö see Googlisse sisse, vaata, mis informatsioon selle kohta tuleb, et kas see instrument on olemas, kas ta läheb okeilt. Ettevõtte puhul on selles suhtes lihtsam, et kas see ettevõtte eksisteerib, kui ta on müügi ettevõtte, kas tal on e-poolt olemas, kas saad tellida, kas seal on head reviewd ja kõike seda poolt. Et seda saab kontrollida, et loomulikult on ju nõuandjad, keda sa usaldad rohkem ja vähem, aga need esimesed korrad ei tohi liiga joostes kohe ostma minna. Võlakirjad, ühisrahastus ja aktsiate plussid / miinused. No hakkame kõige turvalisemast minema. Et võlakirjad ehk kõige turvalisem instrument. Miks? Väga kindlalt reguleeritud väärtpaberid ja üldjuhul tava võlakiri on ka selles suhtes garanteerida, et kui ettevõttega midagi juhtub, siis võlaandjad tavaliselt saavad esimesena oma raha tagasi. Siin tuleb nüüd meeles pidada selles, et ka Eestis on hästi palju võlakirju emiteeritud, mis on keerulised väärtpaberid. Ehk nad ei pruugi olla esimesena tagasi makstavad. Ehk siis hea on see, et kui sul on klassikaline võlakiri, see on esimene asi, mis sul tagasi makstakse, sa tead intressi, mida sa saad kätte, ehk sinu kasumid, kus hoiad perioodi algusest perioodi lõpul. Aktsiate puhul ostad sa ettevõtte osakuid. Positiivne on see, et ettevõtted, kes on börsil, peavad andma regulaarset informatsiooni oma aktsionäridele, ehk sa tead, pead aru saama, kuidas ettevõttel läheb, eriti just finantsidest. Mis negatiivne on see, et sa pead ise alati kursis olema ikkagi ettevõttega, kui sa ettevõttes investeerid. Laenuga samamoodi, aga aktsiatega veel eriti. Kuidas ta läheb, miks aksja hind kõigub, ehk sul ta võtab sult rohkem aega ja sa pead ka siis rohkem vastutust sinu enda poolt sinu portfelli vastu. Ühisrahastus on nendest kõik kindlasti kõige riskantsem, kuna kui me räägime võlakirja emiteerimisest või aksjate pakkumisest, siis noh, need on reguleeritud börsi, on päris konkreetsed reeglid, mida teha. Ühisrahastusel selliseid reeglid ei ole. Sa pead rohkem ise vaeva nägema, et aru saama, kas sellel heal ideel on jumet, kuidas tal tulevikus läheb. Ja see ongi see elu, see ongi ühisrahastuse üks võlu ja valu. Et võib väga hästi minna 100x ja võib minna ka minus 50% näiteks. Kas on pointi proovida erinevaid riske võtta või kõik lihtsalt S ja P500-se kallata? Investeerida saab mõlemat pidi. Et saab kasutada laiapõhjalisi indekseid, nagu SP 500 on, ehk siis USA 500. Mida tavaliselt võiks pigem vaadata on see, et kui sa ei ole väga kõva käsi ettevõtete hindamisel, siis võiks see kaal ikkagi langeda indeksite poole.
et SP 500 on jah, ajalooline tootlus on seal kuskil 9% kandis, mis on ikkagi väga hea aastabaasil. Kas oleks hea investeering panna 50% oma rahast mustale ja ülejäänud 50% punasele? Noh, kasiino tõenäosused. Mõtle, kui sa paned 50 punasele ja 50 mustale, siis sul on 50%, et sa võidad. Saad raha tagasi. Saad või? Äkki saad veits rohkem? Kui paned numbri ka paika? Ma ei ole ruletti mänginud kunagi kasiinus. Vaata, haustab saada mingit ikkagi näpud rasvaseks. Saad 499, kui 50 sati paned. Black Red, üks ühele, probability 46,37. Noh, täpselt, miks ta 50 ei ole? No siis lõpuks ikkagi on see, et täpselt, et võit on null või siis saab maja näpud rasvaseks nagu ikka. Kuidas on investeerimine kasulikum kui raha pangas tähtajalisele hoiusele panemine? Mõlemad on väga head panga instrumentid, panga tooted tegelikult. Et üks on pakkuda võimalus sul investeerida ja teine on hoius. Mis on hoiuseks ole? Hoius on tegelikult üks esimestest asjadest, mida pankaks tegema. Et võitis hoiuseid andis laenu, eks ole. Et sa saad kokkulepitud perioodi vältel kindlaks määratud summa tagasi. Aga noh, need summad või omadust, need protsendid, nad ei ole nii suured, mida võib sulle pakkuda keskmiselt siis aktsiaturg tagasi aastabaasil.